Khanduli along alam ke kepangsamji aphan pura puthot United Khasi People Organization mate UKPO pen khei khei kecharvo ington pen monsam pen kedo kedam aphrang ason kedo kethakji aphansi chingki chingvai damlo. Khanduli alam ke non amat kapangsamji aphan sorkar atum pen chenglok social organization atum klem chepaduklo, bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council pen non amat sai dengpon nangpo. Atheke non sai katiki apor lasi lahin lahin kapangsamji aphan lake Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum arpu do. KSA asong pen kechenglok hamphang asong atum tame Khanduli along monsam kedoji aphan bor-iponbomlo. Anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum adim aklong along an lahin lahin administration lapen West Jaintia a CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum pen chingki chingvai peprap nangpo. Pini labangso monsam kedoji aphan kachingki along Khanduli rong asar, Rangbah Snong Yusida Nongspung tame UKPO asong pen kachiningripon ateng pen monsam padoserak nangpo pu alam pen kroisi non laso arui angbong chingki rappet lonang pusi lamthe chepaklangponlo. United People's Organization Karbi Anglong Central Committee bidisar Pius Ten, Nivelwar atum bidi sore pisi UKPO amaiphu Pians Gyanlang Ratane pen japonlo. Anpar tame UKPO klembangphu Vincent Ten, Zacharias Kriam, Lydia Mugdo, Sutias Ten, Treasurer lapen Khasi Students Union Karbi Anglong District amaiphu Mardius Saring atum tame chetongdunlo. Lapen Khanduli rong asar committee a chairman lapen secretary lapen members atum tame chetongdunsi kachepangsamji aphan chekroidunlo. United Khasi People Organization pen non Khanduli along kehuri pen ajok, huri homan pen ajok, hin hin chedam longle chevang longle dokoklo, lasi non hadak Khanduli area village headman pen kachiningri kangtung ke lang lapu henlo. Non prapjin pen labangso arui within 1 week labangso arui yong ning kangsam mate hin hin kachingsamji aphan alangtum tame chesiklo pusi non dak alangtum ningjeponlo, lapen itum dak kachingki chingvai tame itum chingki chingvaiponlo, lasi prapjin pen labangso Khanduli along ning kangsam mate hin hin kachingsamji aphan tame chesik kedanglo pusi alangtum ningjelo, lasi alangtum aphan tame neli choro pitlo, kardom pilo, lapen dak kadokave Khanduli arat, Khasi akorte, Khasi Pnar akorte, lapen pu Karbi akorte atum aphan tame neli kachiningri kangtung ke lapu henlo, labangso prapjin pen labang dak Khanduli area lapen ke ladak kadokave rat atum aphan tame cherap chitu pen labangso atomon kapangsamji aphansi neli chiningrilo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.